يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чу, Суратуль-Фатихьа тӀа дӀахо дӀадолалуш вай кхаьча моттиг дӀадешача: اهدنا الصراط المستقيم, йоах Дала. اهدنا الصراط المستقيم. Нийсача наькъа тӀа дӀагӀа тхо, яхаш дола аят. Цун тафсирагахьа Ибн Касира йоах, рахьимахӀуллахӀ, из сират яхаш дола дош, сод яхаш дола хьарфаца дийшад из, йоах, джумхӀур, дукхагӀа мел болча къурраъаша. Из сират яха дош сод да цигахь доагӀар, йоах. Цхьабакъда وقرئ بالسين. Синаца сират аьнна дийшад из. Сират, сират аьнна дийшад из дош, йоах. وقرئ بالزاي, за, зират аль-мустакъим аьнна дийшад из. Ра, за дий. Цхьаболчар да Ӏарбий кӀезига алфавит ца ховчар, далла тӀехьа доагӀаш дола дал з аьнна, зал аьнна деш, тӀон тӀехьа доагӀа зо з аьнна деш, рон тӀехьа доагӀа зо, з цӀена з ма дий. ТӀаккха цу рон тӀехьа доагӀа зо дий, цунца дийшад, йоах, зират аль-мустакъим аьнна дийшад из, йоах. Из сини зои из дешаш йола из Бани Ӏузра ва Бани Калб шин тайпан, цар хинна диалект я из, йоах. Дабагӏа дукхачар содаца дийшад из, йоах. لما تقدم الثناء على المسؤول. Эггара хьалха цу Фатихьатагахьа вай хӀама хьадехаш вар АллахӀ ва-кх. Из АллахӀ вай хьесталуча, йоах, تبارك وتعالى, йоах. ناسب أن يعقب بالسؤال. Хьалхара Фатихьата дакъа вай хьалаьркъа из Даьла хьесталуш да аьнна. Вай Даьла хьесталуча, цу АллахӀа куцашца цу тӀехьа Ӏа хьесталуш волчунгара уже хӀама хьадехар доагӀа. АллахӀ хьесталу Ӏа, цу тӀехьа хьай хьесталуш хьайна хӀама дех Ӏа цунгара, йоах. Дала хьадисагахь, къудсигахь АллахӀа ма аллара: فنصفها لي ونصفها لعبدي ولعبدي ما سأل. Дала аьннад-кх из ламаз, ах са да из, ах са лаь да из, са лаьнца цо дийхар да аьнна. وهذا أكمل أحوال السائل. ХӀама дехаш волчун эггара дизагӀа дола хьал да из, йоах цо. ДизагӀа дола хьал да из, йоах цо. МалагӀа дар из? أن يمدح مسؤوله, ше хӀама хьадехаш вар цкъачунна из хьествар. Из хьаста-хьаста цун хьакъ дӀа а денна, цул тӀехьа дехар, из кхоачаш долаш дола хӀама да из, йоах, хӀама дехачун хьал иштта да, йоах. ثم, цул тӀехьа, يسأله حاجته, цул тӀехьа ший хьашт дех цо, йоах. وحاجة إخوانه المؤمنين, ший иман дилла бола вежарий хьашт дех цо, йоах. بقوله, цо аларца. МалагӀа дар из? اهدنا الصراط المستقيم, тхо нийсделахь. Со нийсве ма йоах цо аято. Тхо аьнна доагӀа из. Хьо цхьаь латташ хилча, тхо аьнна доагӀа из. Вай цу хьалха тафсире аят ма дар да тхо аьнна. Вай хьалдаьккха аят ма дар. إياك نعبد дар. Хьогара гӀо лох оаха яхар дар. لأنه أنجح للحاجة وأنجع للإجابة. ХӀана аьлча хьалха, эггара хьалха хьай хьесталуш вар хьеставе, цул тӀехьа Ӏа хьайна дезар хьадехар, из жоп даларгахьа гаргагӀа да хьона из, йоах цо. ولهذا أرشد الله تعالى إليه لأنه الأكمل. Из дизагӀа доландаь, из дезагӀа доландаь, из кхоачаш доландаь, из бахьанца лакхвенна волча АллахӀа из ала аьнна Дала иштта нийсваьв цу тӀа. ХӀана, из Фатихьат Ӏодоссадаьр АллахӀ вий, цун порядок Ӏодоссадаьр АллахӀ ва. Из порядок хьагойтадаь АллахӀа иштта из дехар дезагӀа доландаь. وقد يكون السؤال بالإخبار عن حال السائل واحتياجه, йоах. Цхьадолаш дола хӀама дехар мишта хул аьлча, хабара хьисапе хул хьона, йоах. Хабара хьисапе фу аьлча, да сона алац Ӏа, но хьайна дезар дӀахайт Ӏа цунна из. Иштта хул хьона, йоах, цхьадолаш дола дуӀа, цхьадола хӀама дехар. Из тара да хьона, йоах, كما قال موسى عليه السلام. Тхьовра Муса пайхамара аьннача беса. Муса пайхамара аьннад-кх, Даьла салам хилда цунна: رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. Са Даьла, аьннад цо, Ӏа сога доссадаь хӀамага, аьннад цо, къе ва хьона со, аьнна. Дукха хӀамага хьашт ва со, хьашт ва со, аьннад цо. Е хӀама да сона, е хӀама де сона ма йоах цо. Я АллахӀ, йоах цо, Ӏа сога деннача диках къе ва хьона со кхы а, йоах цо. Кхы а дийзад цо. ФирӀавна вада-вада мехкара ваьнна, чуваха фусам мотташ, из ида ха я из, варли ха я Муса пайхамар, Ӏалайхи ссалам. وقد يتقدمه مع ذلك وصف المسؤول, хийла цхьайолча хана из дехар мишта доагӀа аьлча, Ӏайха хӀама хьадехаргдар из хьеставе, е цун куц хьоаде, тӀаккха хьайна дезаш дола хӀама да сона ца оале, хьай хьал цунна дӀадувц Ӏа. Хьай малагӀа хьал тӀа ва. Ӏа дӀадувцаш дола хьал, из Ӏа дехар санна хул хьона из, йоах цо. Из да хьона, йоах, дӀа Зиннуна, Юнус пайхамаро, Ӏалайхи ссалам, аьннаш ба, Юнус пайхамаро фу аьннад, Даьла салам хилда цунна: لا إله إلا أنت, я АллахӀ, хьо воацар гӀулакх де хьакъ долаш Даьла вац. سبحانك, хьай тӀом боацаш мел дола хӀама цӀена ва хьо, إني كنت من الظالمين. Зулам дечарех хиннав со, аьннад цо. Ший хьал дӀа ма дутий цо, но цун лайнар ший дехке валар, Дала шийгара тоба къоабалдар дийзад цунна. Ший тоба къоабалдаре, Дала цу чӀоагӀа кхелча Дала ше араваккхаре. ХӀана, Ӏа фу ловш ях, АллахӀа дика ма хой, субхьаналлахӀ. وقد يكون بمجرد الثناء على المسؤول. Хийла саго ший хӀама ца дехе, цхьадолча хана саго ший хӀама дезе, цхьавола саго ший хӀама ца дезе, хьеста а ва хьона, йоах. ТӀаккха из اهدنا الصراط المستقيم, тхо нийсде Ӏа яхар, из хӀидаят оал цунах Ӏарбий меттала. Из хӀидаят, йоах, цунгахь ловш дар الإرشاد والتوفيق, йоах. Нийсанех дӀанийсваре, والتوفيق, хьа аьттув баккхаре да хьона из, йоах. То Ӏа цунгара дехар, я АллахӀ, дӀанийсве со нийсанех, и цу тавфикъ да сона, аьттув ба сона яхар да из, йоах цо. Цун маӀан цхьаькха йоах: ألهمنا, то есть нийсанех дагатасса тхона, я АллахӀ, яхар да из, йоах цо. أو وفقنا, е аьттув ба тха цу тӀа латта. أو وارزقنا, е нийсанех тхона рузкъ оттабе Ӏа. То есть цу нийсанех хила рузкъ да тхона. أو أعطنا, е ба тхона нийсанех яхар да из, йоах цо. Кхыдола аятагахь Дала йоах, из хӀидаят йолча моттиге: وهديناه النجدين, йоах Дала. Оаха адам Дала нийсдаьд, йоах Дала, النجدين, шин хӀама тӀа. Дика никъ, йоах Дала, нийса никъ. Цунгахь ловш дар дӀанийсдаьд яхар, оаха дӀахьекхад яха маӀан да цун. Указать даьд оаха, йоах Дала, лаьшта. Дика хӀама, во хӀама оаха дӀахьекхад, йоах Дала, лаьшка. Ши никъ Ӏобиллаб бакъ вола Дала, лаьца ховш болаш. وقد تعدى بإلى كقوله تعالى: اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Цхьадола моттиге, нийса никъ яха моттиге, цу дӀатӀавуг со аьнна. Хьалхашка إلى ӀотӀадегӀа долаш да хьона из Къуръан чу. Дала ма аллара: اجتباه, Дала хержар хьона из, وهداه, Дала тӀанийсвир хьона из, сен тӀа, إلى صراط مستقيم, нийсача наькъа тӀа аьнна. وأما الصراط المستقيم, йоах. Из нийса никъ яхар, йоах. الصراط المستقيم яхар, йоах. Абу ДжаӀфар ибн Джарира йоах: أجمعت الأمة, йоах, уммато барт баьб хьона, йоах. من أهل التأويل, таъвил деш болаш бола Ӏаламнах. Уммато барт баьб аьлча, хӀанз Къуръан аятагахь, масалан, он тафсир ду моттиг уммато барт баьб аьле, кхы деррига уммато барт баьб яха маӀан Дала мишта деза цун? Уммато барт баьб сенах хул? Къаьстта Къуръан маӀан доашаш бола Ӏаламнах, умматах цӀагӀаза Ӏаламнах, цар барт тайна, йоах цо. Сен тӀехьа? على أن الصراط المستقيم, нийса никъ яхар, йоах цо, هو الطريق, из никъ хилар, йоах цо, الواضح, белгала болаш, الذي لا اعوجاج فيه, цхьаккханахьа оагӀорахьа чубераш боацаш, мустакъим яхар нийса яхар да цун, йоах цо. Из маӀан тхолгахь барт тайна цар, йоах цо. ТӀаккха хьалха дӀабаха салафаша йоах, цул тӀехьа баьхка халафаша йоах, муфассиринаша йоах. Цар الصراط المستقيم яхар цар аьннад. Цхьаболчар: هو المتابعة لله وللرسول. Саг Даллеи Даьла Элчаннеи тӀехьавазар да из, аьннад. Цхьаькха риваятагахь: أنه كتاب الله, Даьла китаб да, аьннад, сират аль-мустакъим яхар, из Даьла китаб яха маӀан да цун, аьннад. Цу Везан Даьла, то хьалхара къамаьл мишта йоах, АллахӀаи пайхамара тӀехьавазар да яхар да из, то есть фу яхар да, Везан Даьла, хьайна, хьай Элча тӀехьавазар да Ӏа тхона яха маӀан да цун, йоах. Цхьаболчар: Ӏайха доссадаь китаба тӀехьа тӀехьавазар да Ӏа тхона яхар да из, аьннад. ТӀаккха Ӏайха доссадаь китаба тӀехьа яхаш йола риваят, шиъ риваят Ӏаьлагара я, رضي الله عنهم. Ӏаьлас йоах: الصراط المستقيم كتاب الله. Из нийса никъ яхар АллахӀа китаб да, аьннад цо. Цхьаькха риваятагахьа Ӏаьлас аьннад: وهو حبل الله المتين. Даьла сират аль-мустакъим яхар, то есть كتاب الله, Даьла китабах цо тафсир ду моттиге цо аьннад, из Даьла китаб, وهو حبل الله المتين, Даьла чӀоагӀа бола муш ба шоана из, وهو الذكر الحكيم, хьикмат долаш дола хьехам ба шоана из, وهو الصراط المستقيم. Нийса никъ ба шоана, аьннад цо, Къуръано аьннад цо, كتاب الله. Из маӀан дешаш да-кх из. Цхьаькха хьадисагахьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, из Къуръан АллахӀа муш ба из аьннад, цун цхьа йист АллахӀа бе йоал шоана, шоллагӀа йола йист шун бе я, из хьайта шун бе йоал яхаш да из. Цхьаькха Ӏаламнаха الصراط المستقيم яхачара هو الإسلام аьннад. Ислам яха маӀан да цун аьннад. Везан Даьла, ислам тӀа нийсдеш тхо яха маӀан да цун аьннад цар. ТӀаккха из дуккха сахьабашка, табиӀинашка хьадена къамаьл, Ибн Ӏаббасагара, Ибн МасӀудагара дена къамаьл да из. Цхьаькха риваятагахьа هو دين الله, Даьла дин да из яха маӀан да цун аьннад цо. الذي لا يقبل من العباد, Дала ший лаьшкара къоабал дергдоацаш из мара. Ислам дин да-кх из. Дала Къуръан чу: «إن الدين عند الله الإسلام», йоах Дала, Далла гарга дола дин ислам да, йоах Дала. То есть ислам дин яха маӀан да цун, из мара Дала къоабал дергдац. ТӀаккха из ислам дин, الصراط المستقيم ислам хилара из маӀан да яхачара хьадоаладаь пайхамара хьадис да, صلى الله عليه وسلم. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: «ضرب الله مثلا صراطا مستقيما», йоах. Лакха вола Дала из нийса никъ Дала масал техад, йоах Дала. Из нийса никъ яхар мишта ба из аьлча, Дала цун оттадаь масал да хьона, йоах цо. «وعلى جنبتي الصراط سوران». Из нийсса Ӏобожаш бола никъ ба из, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Аьтти аьрда оагӀора лакха пенаш долаш. ХӀанз из мишта хул, коридор, мишта хул коридор, дехьа-сехьа пенаш да, юкъе Ӏодожаш никъ хулий. Цу тайпара масал да хьона цун, йоах. Дехьа-сехьа лакха пенаш да хьона, йоах. Юкъе Ӏобожаш нийса никъ ба хьона, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. «فيهما أبواب مفتحة». Цу хӀара пенашта дӀайийла наӀараш латт, йоах. «وعلى الأبواب ستور مرخاة». ХӀара дӀайийла наӀара из дӀакъайла кӀатӀ ул хьона, йоах. НаӀ йийла яле, кӀатӀ ул, йоах. Цу чура хӀама бӀарга ца дайташ, дӀакъайла кӀатӀ ул хьона, йоах цо. «وعلى باب الصراط داع يقول». Из никъ дӀаболалуча хьалхара даӀи латт, нах тӀабехаш латт хьона, йоах, цаӀ. «يقول», цо оал хьона, йоах: «يا أيها الناس», ва нах, «ادخلوا الصراط جميعا», шо дерригаш укх сират, укх наькъа тӀа чудола, аьнна, оал хьона цо, йоах. «ولا تعوجوا», оагӀув ма ха, аьнна, оал хьона цо, йоах, харцахьа ма ха, аьнна. «وداع يدعو من فوق الصراط». Цхьаькха, йоах, цу сират, цу мост, цу никъ, йоах, цул лакхе, йоах, цхьаькха кхайкарал деш, цхьаькха латт хьона, йоах. «فإذا أراد الإنسان», сага лайча, йоах цо, «أن يفتح شيئا من تلك الأبواب», цу пенаш Дала ехка наӀараш, из наӀараш хьаяста аьнна сага лайча, «ويحك», аьле, човхане кхайкарал доах цунга, йоах. «لا تفتحه», хьа ма елла хьа, оал цунга, йоах, наӀ. «فإنك إن تفتحه تلجه», Ӏа из наӀ хьаеле, тӀа чу ца ваханза Ӏергвац хьо. ТӀаккха Элчано йоах, Даьла салам хилда цунна: «فالصراط», сират, йоах, из ислам да, йоах, дин. Цун тафсир деш. «والسوران», дехьа-сехьа лаьтта ши пен, «حدود الله», Даьла доазув да из, йоах, Дала оттадаь. «والأبواب المفتحة», цу чу дӀайийла хинна наӀараш, «محارم الله», Дала хьарам даь хӀамаш да уж, йоах. Сага тӀакхувда йиш йоацаш. «وذلك الداعي على رأس الصراط». Тхьовра сират дӀадолалуча хана, ва нах, хьачудола укх чу, кхайкарал даьр, «كتاب الله», Даьла китаб да шоана, йоах. «والداعي من فوق الصراط», тхьовра цу сирата лакхера кхайкарал даьр, йоах цо, «واعظ من الله», Даьлагара хьехам ба хьона из, йоах цо. Даьлагара хьехам ба из, «في قلب كل مسلم», хӀара бусалба сага цун дега чу Дала чутоссаш бола, йоах цо. Аш укх хьадисо, цо хьалха мел аьнна долаш дола къамаьлаш хьагулду, из ислам хилар, из китаб, Даьла китаб да аьнна ала гулду. Цхьаькха риваятагахьа МуджахӀида йоах, رحمه الله, الصراط المستقيم яхар هو الحق, бакъ хӀама да из, аьннад цо. Аль-хьакъ яха маӀан да цун, аьннад цо. Везан Даьла, хьакъ долаш дола бакъ хӀамага нийсъе тхо яха маӀан да цун, аьннад цо. Абу Ӏали яхачо аьннад, из اهدنا الصراط المستقيم, нийса наькъа тӀа да тхо яхар, هو النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча ва из, وصاحباه, цун ши асхьаб ва, аьнна, малагӀа ши асхьаб ва из вувцар? Абу Бакри Ӏумари ва, رضي الله عنهما. То есть Элчани, то есть шин сахьабий наькъа тӀа хьае да тхо яха маӀан да цун, аьннад цо. Из цо, из аьлча, Ӏасима йоах: فذكرنا ذلك للحسن, Хьасан аль-Басрийга аьлар оаха, йоах, цу Абу Ӏалията даь тафсир иштта йоах аьлча, Хьасан аль-Басрийс аьлар, йоах: صدق, бакъ лу Абу Ӏалията, аьлар цо, йоах, ونصحته, даьр хоза насихьат да, хоза хьехам ба, аьнна, аьлар цо, йоах. Цхьабакъда, йоах Ибн Касирас: «وكل هذه الأقوال صحيحة», йоах. ХӀанз вай Ӏохьоах мел даь долаш дола цун маӀанаш дерригаш нийса да хьона из, йоах цо. «وهي متلازمة», шоайла вӀаший хоттаденна да из, йоах цо. Шоайла вӀаший дӀа-хьа къасташ йоацаш маӀанаш да из, деррига цхьа маӀан да из, йоах цо. ХӀана, йоах цо? «فإن من اتبع الإسلام», ислам дина тӀехьаваьза саг, йоах цо, «فقد اتبع النبي صلى الله عليه وسلم», Даьла Элчанна тӀехьаваьза саг ва из, йоах цо. «واقتدى بالذين من بعده», Элчанна тӀехьаваьнна шин сахьабечоа тӀехьаваьнна саг ва из, йоах цо, أبي بكر وعمر. ТӀаккха цу шиннена тӀехьаваьрзача, йоах цо, «فقد اتبع الحق», бакъ хӀаман тӀехьаваьнначарех ва хьо, йоах цо. «ومن اتبع الحق», бакъ хӀаман тӀехьаваьнна яхар, «اتبع الإسلام», ислама тӀехьаваьрза маӀан да цун, йоах цо. «ومن اتبع الإسلام», ислам дина тӀехьаваьнна саг, йоах цо, «فقد اتبع القرآن», Къуръан тӀехьаваьнна ва-кх из, йоах цо. «وهو كتاب الله», из да-кх из, йоах цо, Даьла китаб. «وحبله المتين», чӀоагӀа бола Даьла муш ба-кх из, йоах цо. «وصراطه المستقيم», из ба-кх, йоах, лакхвенна вола Даьла нийса никъ ба-кх из, йоах цо. «فكلها صحيحة», уж деррига маӀанаш цун нийса долаш да хьона, «يصدق بعضها بعضا», уж цхьан дешо вож дӀачӀоагӀдеш, иштта хьаденад хьона из, йоах цо. «ولله الحمد», хоастам АллахӀа ба хьона, йоах цо. Цхьаькха عن أبي وائل عن عبد الله хьадувц, Ӏабдуллахь ибн МасӀуда дувц, Даьла раьза хилва цунна. Цо аьлар, йоах, «الصراط المستقيم» яхар, аьлар цо, йоах, «الذي تركنا عليه، أعني رسول الله صلى الله عليه وسلم», Даьла Элчано тхона бита хинна бола никъ, яха маӀан да цун, аьлар цо, йоах. Пайхамаро тхона хьахьекха, пайхамаро тхона бита никъ маӀан да цун, аьлар цо, йоах, Даьла салам хилда цунна. Да Абу ДжаӀфар ибн Джарир ТӀабарис йоах, رحمه الله, цо йоах: «والذي هو أولى بتأويل هذه الآية عندي», йоах. Сона гарга, йоах цо, эггара тожагӀа долаш дола цун таъвил, цун маӀан малагӀа да аьлча, йоах цо. «أعني اهدنا الصراط المستقيم» яхачун маӀан, йоах цо. «أن يكون معنيا به», цун маӀан хилар да хьона, йоах цо, малагӀа дар: «وفقنا للثبات على ما ارتضيت», Везан Даьла, хьо раьза хиннача хӀаман тӀа тхо дӀачӀоагӀде, тхо дӀачӀоагӀлургдолаш, тхона тавфикъ далахь, тавфикъ яхар аьттув ба яхар да. Я АллахӀ, хьо раьза хинна дола хӀаман тӀа тхо дӀачӀоагӀлургдолаш, тӀехьа латтаргдолаш тавфикъ да тхона. «ووفقت له من أنعمت عليه من عبادك», Ӏайха ниӀмат денна болаш бола хьай лаьшта Ӏа денна долаш дола тавфикъ Ӏа тхона далар, Везан Даьла. «من قول وعمل», багеца Ӏибадат дар, дош аларца дале а, е дегӀа Ӏамал тажу Ӏамал яле а, царца а еггилуш. «وذلك هو الصراط المستقيم», из ба шоана, аьлар цо, нийса никъ. «لأن من وفق لما وفق له», йоах цо, «من أنعم الله عليهم», йоах цо. Нагахьа санна, йоах цо, Дала шун аьттув, шоана аьттув лой, йоах. Ший ниӀмат денна болаш бола лаьшта беннаш бола аьттув, малаш ба уж, йоах цо? «من النبيين», пайхамараш, «والصديقين», сиддикъинаш, «والشهداء», гӀазот бе шахӀидаш, «والصالحين», салихӀинаш, йоах цо. «فقد وفق للإسلام». Из да шоана, йоах, лакхвенна вола Дала, ислам дина тӀа Дала шун аьттув баккхар ма да из, йоах цо. «وتصديق الرسل», пайхамараш бакъбар ма да из, йоах цо. «والتمسك بالكتاب», Даьла китаб хьалацар ма да из, йоах цо. «والعمل بما أمره الله به», лакхвенна вола Дала даь амарца Ӏамал яр ма да из, из ма да, йоах цо. «والانزجار عما زجره عنه», Дала нахьи даь хӀамах саг гаьнавалар ма да из, йоах цо. «واتباع منهاج النبي صلى الله عليه وسلم», Даьла Элчан минхӀаджа наькъа тӀа валар ма да из, йоах цо. «ومنهاج الخلفاء الأربعة», цу виъ халифа наькъа тӀа валар из ма да, йоах цо. «وكل عبد صالح», хӀара цӀена волаш вола Даьла лай наькъа тӀа хилар ма да из, йоах цо. «وكل ذا», ше мел дар, «من الصراط المستقيم», нийса никъ маӀан чу из дерригаш доакъ, аьлар, йоах, Абу ДжаӀфар ибн Джарира, رحمه الله. «فإن قيل», нагахьа санна хоатте, йоах: «كيف يسأل المؤمن الهداية في كل وقت من صلاة وغيرها وهو متصف بذلك، فهل هذا من باب التحصيل الحاصل أم لا؟» йоах. ТӀаккха саго нагахьа санна хоатте, йоах, иман дилла саго мишта оал ше из хӀидаят яь сона аьле, нийсве со аьнна мишта оал цо, Дала ше уже нийсваь хилча? Е хӀара ламаза юха повторять де хӀана деза цунна из? И венна дӀавалалца ламаз де ма дезий хӀара иман дилла саго? ХӀара ламаз мел деча хана из деха хӀана деза цунна, йоах? Дала из бусалба ваь хилча, пайхамар цунна вайта хилча, Даьла китаб Дала цунна дайта хилча, йоах. Из бусалба хилча, вай бусалба хилар да из аьлча, йоах, хьо ислам дина чу чуваллалехь маӀан из хилча, йоах, хьо ислам дина чу хьачувена хилча, йоах цо, хӀана деза из повторять де, йоах? ТӀаккха фу маӀан доал цун, йоах? Дала иштта хьона хьаденна дола хӀама кхы а кердадаккха цунах маӀан да цун, йоах. Ибн Касира: ла, дац хьона, йоах цо. لولا احتياجه ليلا ونهارا إلى سؤال الهداية لما أرشده الله تعالى إلى ذلك, йоах. Ибн Касира йоах, رحمه الله, денна а буса, йоах, хьал денна а буса Даьлагара нийсве со яхаш, Лай хьашт децаре, лай хьашт вецаре, Дала из де аьнна амар даь, Дала цу тӀа сагвацар из, йоах цо. فإن العبد, лай, йоах цо, مفتقر, къема ва из, йоах цо, في كل ساعة وحال إلى الله تعالى, йоах цо. ХӀара Дала мел лайта хана чухь а, моллагӀа мара ший положени ца хилара, хӀара лай, дий хьона, къе ва хьона АллахӀага. ХӀана къе хӀана хилар цо? Муса пайхамар волаш а, Даьла салам хилда цунна, Везан Даьла, Ӏа сога даь доккхача диках къе ва со, аьннад цо, субхьаналлахӀ. Пайхамар ше волаш а, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха йихи баса лай кхы а къе хиннабий цунна, субхьаналлахӀ. ХӀара лай къе ба хьона, йоах, АллахӀага хьашт ба хьона, йоах цо. ХӀара хана чухь а, хӀара ший хьалгахь, йоах цо. Са къе ба, йоах цо, في تثبيته على الهداية. АллахӀага шоай дӀанийсбаьча наькъа тӀехьа шоаш Даьлагара шоай дӀачӀоагӀбергболаш. Цу тӀера дӀабовргбоацаш, шоаш чӀоагӀбар Даьлагара деха хьашт ба хьона, йоах. ورسوخه فيها, цу нийсача наькъа тӀехьа Далага, АллахӀагара шоай лакхбахар деха. وتبصره, из хьакхетадар, из нийса никъ яхачун, из кхы а чӀоагӀа маӀан кхетадаргахьа. وازدياده منها, цунах кхы а шоай совбахар. واستمراره عليه, цу тӀехьа дӀахо дӀабахар. Къе ба хьона, йоах цо. Из бахьанца АллахӀа из нийсбаьб хьона, йоах, хӀара ламаза царна Дала парз даь Ӏоттадаьд из. Деха аьнна, Дала хьога парз даь Ӏоттадаьд из. ХӀара ракаӀата Ӏа деха дезаш. Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, ламаз хургма дац цунна, из цо ца дийша ма яьннай Фатихьат, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. فإن العبد, лай, йоах, لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله. Цхьа лай ма вац ший дегӀа е пайда бе, е зе де кара долаш, йоах, АллахӀа ца лайча. فأرشده تعالى إلى أن يسأله في كل وقت, йоах цо. Из бахьанца лакха волча Дала хӀара хана чухь Дала тӀанийсваьв из, Ӏуйра ламаза хана, делкъа ламаза хана, малхбуза ламаза хана, маьркӀажа ламаза хана, пхьера ламаза хана Дала тӀанийсваьв из, АллахӀагара деха хьайна хье нийсвар аьнна. Хье нийсвар Даьлагара деха хьайна тӀавийхав из. أن يمده بالمعونة والثبات والتوفيق, Даьлагара саго дехаргдолаш, шийна Дала аьттув баккхар, Дала шийна гӀо дар, Дала ше дӀачӀоагӀвар. فالسعيد, даькъала хиннав хьона, йоах, من وفقه الله, Дала шийна тавфикъ деннар. Фу де тавфикъ деннар? لسؤاله, шийгара деха. Нагахьа санна Даьлагара хьо дехаш вале, хьо дуӀа деш вале, из хьона АллахӀа даь дика да хьона, йоах цо. Дукха хӀанз вайна дукха нах ба-кх АллахӀагара тахан дуӀа ца деш. Ший кӀалвисача тӀехьа кхыметтел Ӏуйкъа ламаза хана хьалхашка шийна дуӀа де тӀехьа саг тахан къе ва. Ше къе висача тӀехьагӀа шикал Даьлага хьалхьекха, АллахӀага шортта хьадала, АллахӀага из долаш хьа, из тахан хьаде саг къе ва. ТӀаккха АллахӀа из даькъала ваь саг ва хьона, йоах цо, Даьлагара деха, из дуӀа Даьлагара дӀаде, шийна дезаш дола хӀама АллахӀагара хьадеха, Дала тавфикъ денна саг ва хьона, из ва хьона, йоах, Дала дика даь саг. ХӀана, йоах цо? فإنه تعالى قد تكفل بإجابة الداعي إذا دعاه. ХӀана, Дала шийна хьатӀаийца дола хӀамах да, шийгара дийхачоа жоп ма лургдац аьнна. ولا سيما, къаьстта шеко яц хьона, йоах цо, المضطر المحتاج المفتقر إليه آناء الليل وأطراف النهار. Къаьстта кӀалвиса волаш, хьашт долаш, дийнахьа, бийсан Даьлага хьашт хулаш вола саг, из кхы а чӀоагӀа, дий хьона, Даьлагара деха хьашт долаш ва хьона из, йоах цо. Да хьадисал-къудсийгахь пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна, Дала аьлар, Дала йоах: يا عبادي, са лай, йоах Дала, إنكم, шо, йоах Дала, تخطئون بالليل والنهار, йоах Дала. Дийнахьа къинош ду оаш, лакха вола Дала. Бийсан къинош ду оаш, лакха вола Дала. وأنا أغفر الذنوب جميعا, шо мел дола къинош гешт ду аз, йоах Дала. فاستغفروني, согара гешт деха, йоах Дала. أغفر لكم, аз шоана гешт ду, йоах Дала. Къа дийхай, дий хьона, йоах. Хьайна къа дийхай дале, гешт мукъагӀа деха хьайна, йоах. Цхьавола саг ва, къа ду цо, но гешт дехац цо, субхьаналлахӀ. Ӏохайна Даьлагара дехке ваьнна, шийна гешт тӀа дехац цо. Рузкъа царна де дезий, гӀаш дӀаваха хила дезий, къах, даже цхьадола къа хьаде гаьна никъ бе хила саг къа де вода. Ну, Ӏохайна баге царна, ший дог хьасомадаьккха, АллахӀагара гешт дар деха сага магац. Дехац цо, субхьаналлахӀ. Дала йоах, дийнахьа къа ду Ӏа, йоах Дала, бийса хьахилалца. Бийсан Ӏуйре хьахилалца къа ду Ӏа, йоах Дала. Аз гешт ду, йоах Дала, хьа къиношта. Гешт дар деха, йоах Дала, сога, аз гешт ду хьона, йоах Дала. Из тӀехьа тахан сага дӀаде вӀашагӀдалац. Из бахьанца да из. АллахӀа из вай хьашт доландаь шийга, из бахьанца лакха вола Дала парз даь тӀадилла да из. Вай цунгара дехаргдолаш. Дала йоах Къуръан чу: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала. Хьал хӀай иман дилла нах, йоах Дала. آمنوا, иман дилла, йоах Дала. بالله, Даьлаца. ورسوله, цо вайта пайхамарца, йоах. والكتاب, цо доссадаь китабаца, йоах Дала. МалагӀа китаб? الذي نزل على رسوله, ший пайхамарга доссадаь китаб да-кх Къуръан. والكتاب الذي أنزل من قبل, Дала цул хьалха доссадаь китабаца иман дилла, йоах Дала. Цул хьалха доссадаь китабаш малагӀаш да? Инжил да, Таврат да, Забур да, кхы? ИбрахӀим пайхамар, из Лавхьул-Махьфуз, Лавхь да ИбрахӀима десса, Ӏалайхи ссалам. Царца иман дилла, йоах Дала. Царца иман дилла яхар фу аьлча да, уж Дала доссадаь хилар бакъде, йоах Дала. Таврат АллахӀагара хилар бакъде дезаш да вай. Инжил Даьлагара хилар бакъде дезаш да вай. Забур Даьлагара хилар бакъде дезаш да вай. Из сухьуфаш ИбрахӀим пайхамарга Дала хиннар бакъде дезаш да вай. Вай Къуръан хьатӀа бакъде дезаш ма дий вай. ТӀаккха Ӏаламнаха йоах, иман диллача нахага кӀаьнк йоах Дала иман дилла аьнна, субхьаналлахӀ, цхьаькха. Хьай иман дилла нах йоах Дала. Хьай иман дилла нах иман дилла йоах Дала. ТӀаккха фу яхар да из аьлча йоах, المراد الثبات والاستمرار والمداومة على الأعمال المعينة على ذلك йоах. Ай, цун маӀан да шоана йоах цо, хьай иман дилла нах Даьлагара деха шоашта, АллахӀагара товфикъ деха шоашта, Даьлагара шоаш дӀачӀоагӀдар, шоай иман тӀа Дала совдоахаргдолаш, цу иман тӀа шо дӀа-хьа дӀалаттаргдолаш, из АллахӀагара деха шоашта яха маӀан да хьона цун йоах цо. Цхьаькха аятагахь Дала йоах ший лаьшка амар деш ала аьнна. Фу амар да из? Дала Къуръан чу йоах: ربنا, вай ала деза дуӀа да-кх из, ربنا, тха Даьла, لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا, Везан Даьла, тха дегамаш хувца ма хувцалахь, Ӏа тхо нийсдича, Везан Даьла. وهب لنا من لدنك رحمة, хьайгара къахетам балахь тхона, Везан Даьла. إنك أنت الوهاب, хьай лаьшта совгӀаташ лур хьо ва-кх, Везан Даьла, аьле, из ала аьнна Дала амар ду лаьшка. Шийгара деха аьнна Дала. وقد كان الصديق رضي الله عنه, йоах. Абу Бакр Сиддикъ, йоах, Даьла раьза хилва цунна, يقرأ بهذه الآية في الركعة الثالثة من صلاة المغرب بعد الفاتحة سرا, йоах цо. Абу Бакр Сиддикъо хӀанз аят дий: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Из дуӀа, из аят Абу Бакр Сиддикъо маьркӀажа ламаз ше деш хилча, хийла даккха кхоалагӀа ракаӀат дагахь саго деш дола ракаӀат дий, шо шортига хийла цунна тӀехьа дешар цо, йоах, Абу Бакр Сиддикъо, Даьла раьза хилва цунна, аят дешар хӀанз цо, йоах цо. Цунах бе хьаховр да хьона, йоах цо, Ибн Касира: اهدنا الصراط المستقيم яхар, Везан Даьла, استمر بنا عليه ولا تعدل بنا إلى غيره. Везан Даьла, из нийса наькъа тӀа тхо даиман дӀалоаттаделахь, цу нийса наькъа тӀа тхо дӀа а ма дезалахь яхар, из да хьона, йоах, саго цунгара дехар, йоах цо. ДӀахо аятагахь Дала йоах: صراط الذين أنعمت عليهم, йоах. غير المغضوب عليهم ولا الضالين, йоах. Ӏаламнаха йоах, хӀанз ер аят, Везан Даьла, нийса наькъа тӀа нийсде Ӏа тхо яхача аята ший тафсир да ер, йоах, тӀехьа доагӀар. Тхьовра ма йоахий цо, Везан Даьла, нийса наькъа тӀа, нийсача наькъа тӀа даха тхо яхий вай? ТӀаккха яхий вай, АллахӀагара деха вай: صراط الذين أنعمت عليهم, я АллахӀ, Ӏайха ниӀмат денна болаш бола. Ӏа ниӀмат денна болаш бола нах бий, цар наькъа тӀа даха тхо. غير المغضوب, хьай эгӀазвахачарна тӀехьа, عليهم ولا الضالين, тувлабенначарна тӀехьа ма даха тхо, яхар. ТӀаккха малагӀаш ба уж Дала ниӀмат деннар аьлча, йоах, сурат Нисаъагахь доаладаьд, цу хьалха Ибн Ӏаббаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: صراط الذين أنعمت عليهم яхар, йоах цо. Я АллахӀ, Ӏайха ниӀмат деннача наькъа тӀа даха тхо яхар, уж ба хьона, йоах цо, Везан Даьла, хьайна мутӀахьа хинна, йоах цо. وعبادتك, хьайна Ӏибадат дарца, Ӏайха ниӀмат денна наькъа тӀа даха тхо. من ملائكتك, хьай малайкех, وأنبيائك, Ӏа байта пайхамарашта, والصديقين, Ӏайха байта сиддикъаш, والشهداء, гӀазот бе шахӀидаш, والصالحين, салихӀинаш, Везан Даьла. وذلك نظير ما قال ربنا, из масал, укхунна тара да хьона, йоах цо, Дала алар. Сурат Нисаъагахь Дала йоах Къуръан чу, ший ниӀмат денна лай, укх Ӏа Фатихьатагахь ма яхий вай АллахӀага, Ӏайха ниӀмат денна бола лаьшта, цар ниӀмат да тхона. Ӏайха ниӀмат денна лай, цар наькъа тӀа даха тхо ма яхий вай. МалагӀа лай ба уж Дала белгалбаьб сурат Нисаъ чу. Дала йоах Къуръан чу: ومن يطع الله, йоах Дала, Далла мутӀахьа хиннар, йоах Дала, والرسول, цу вайта пайхамара мутӀахьа хиннар, йоах Дала, فأولئك, уж нах, йоах Дала, مع الذين أنعم الله عليهم, уж хургба хьона, йоах Дала, кхоана къематдийнахьа Дала ниӀмат денна нахаца хургба хьона уж, йоах Дала, من النبيين, пайхамарашца, والصديقين, сиддикъинашца, والشهداء, гӀазот бе шахӀидашца, والصالحين, цӀена Ӏамал яь салихӀинашца, وحسن أولئك رفيقا, йоах. Ма хоза да-кх, йоах Дала, царца цхьана хилар, йоах Дала. ذلك الفضل من الله, из да хьона, йоах, Даьлагара дика да хьона из, йоах. وكفى بالله عليما, АллахӀ кхоачам ба хьона, йоах, деррига хӀама ховш хилар, из кхоачам ба хьона, йоах. ТӀаккха саго дехар фуд АллахӀагара? Я АллахӀ, Ӏа ниӀмат денна наькъа тӀа ваккхалахь со, уж пайхамараш ба. Тахан саго, масала, дуӀа де йиш яц, Везан Даьла, Ӏайха кхеллача пайхамарах пайхамар ве сона ала йиш яц саго. Е пайхамарал да сона ала йиш яц саго, масала, хьарам да из, ма дуӀа дар хьарам да сага. Цхьабакъда пайхамарца цхьана хьо хургвола Ӏамал хьийхай хьона лакхвенна вола Дала. Везан Даьла, Ӏа ниӀмат денна лаьца ве со яхар, ниӀмат денна Дала йиъ тоаба хьоахаю. Пайхамараш а, Даьла салам хилда царна, сиддикъинаш а геттара бакъ нах ба. Бакълилгахь геттара бакъ нах ба уж. Укх уммата, даже бӀарчча уммата сиддикъа цаӀ мара вац хьоахавеш. Абу Бакр, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамарал Даьла шоллагӀа долаш дола дарж да, субхьаналлахӀ. КхоалагӀбараш шоаш а гӀазот бе шахӀидаш ба. БиълагӀбараш солихьинаш ба. Цу диъ дарже Дала хьо кхоачаргволаш дех АллахӀагара. Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна. Цхьан дийнахьа цхьа къонах вера, йоах, хьажа пайхамар волча, Даьла салам хилда цунна. Хьачувена пайхамарга аьлар цо, йоах, Даьла салам хилда цунна, зама ялар, маца хургда аьнна, цӀи аьлар цо, элча йист хиннадир цунга, йоах. ТӀаккха шоллагӀа раз аьлар цо, элча йист хиннадир, йоах. КхоалагӀа аьлар цо, йоах, маца яггӀа зама аьнна. ТӀаккха пайхамаро аьлар цунга, йоах, Даьла салам хилда цунна: ماذا أعددت لها؟ Цу зама ялар, зама ягӀа ма Ӏа кийчдаьр фуд, аьлар цо, йоах. МалагӀа хӀама кийчдаь цу зама яларга хьежа ва хьо, аьнна. Цо аьлар цо, йоах: ما أعددت لها إلا أني أحب الله ورسوله. Аз кийчдаь цхьа хӀама дац, аьлар цо, йоах. АллахӀ веза сона, аьлар аз, йоах, цо кхы вайта элча веза сона, аьлар. Из аьлча пайхамаро аьлар цунга, йоах, Даьла салам хилда цунна: المرء مع من أحب. Кхоана къематдийнахьа, аьлар элчано, саг шийна дукха безачарца хургва хьона, аьлар цо, йоах. Из аьлча, из дӀавахар, йоах. ТӀаккха юхе баьгӀа асхьабаша, йоах, Анаса, йоах, цу дийнахьа миссел цун асхьабаш гӀадбаха ди бӀаргадайнзар тхона, йоах. Царел чӀоагӀа гӀадвахавар со, йоах Анаса, Даьла раьза хилва цунна. Анаса йоах, сона хов, йоах Анаса, айса дунен рузкъан духьа пайхамара мо Ӏамал ергйоацилга, Абу Бакр, Ӏумара мо айса Ӏамал ергйоацилга хов сона, йоах цо. Цхьабакъда сел из сайна дукха безара, йоах цо, лакхвенна вола Дала царца се вергволга хай сона, йоах цо. Из дукха безаш хилара Дала царца се вергволга хай сона, йоах цо. Цар яь йолча Ӏамала аз яь яций, аьнна, аьлар цо, йоах. Ах шоллагӀа дола дарж сиддикъинаш ба аьнна ма аьларий, эггара бакъдолаш ба уж. КхоалагӀбараш гӀазот баьнна ба, шахӀидаш ба-кх уж. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: من سأل الله الشهادة صادقا, йоах. Саго нагахьа санна, йоах пайхамаро, действительно Даьлагара, йоах цо, цо Даьла наькъа тӀа дӀакхалхар цо АллахӀагара бакъдолаш цо Даьлагара дийхе, йоах цо, بلغه الله منازل الشهداء, йоах. Дала цу гӀазот беш болча наьха дарже Дала дӀакхоачаргва хьона из, йоах цо. وإن مات على فراشه, ший цӀагӀа метта нагахьа санна из венна вале, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Искренне АллахӀагара цо дийха хинна дале нагахьа санна, йоах цо, из хӀама, цу наькъа тӀа валар. Кхо диълагӀа дола дарж солихьинаш ба. Солихьинаш цӀена Ӏамал яь хинна бола Даьла лай ба уж. Дунен чу болча хана наха рияъ моттаргдоацаш, Даьла духьа ихлас йолаш цӀена Ӏамал яь нах ба уж. Уж йиъ тоаба Дала ниӀмат денна тоабаш я уж. Из бахьанца йоах Дала, ма хоза да-кх лакхвенна вола Дала цу тоабаца цхьана хилар. Цу йиъ тоабаца хилар чӀоагӀа да, йоах лакхвенна вола Дала. ДӀахо РабиӀ ибн Анаса йоах: صراط الذين أنعمت عليهم, Ӏайна ниӀмат денна наькъа тӀа ве тхо, яхар, йоах цо. قال هم النبيون, пайхамараш мара бац уж, аьннад цо. Ибн Журайжа цхьаькха риваят йолаш Ибн Ӏаббасагара: هم المؤمنون, иман дилла нах ба уж, Везан Даьла, Ӏайна ниӀмат денначарех ве яхар, Ӏайха иман диллачарех ве со маӀан да цун, аьннад цо. ТӀаккха ВакиӀ яхачо аьннад: هم المسلمون, бусалба нахах ве яха маӀан да цун, аьннад цо. Ай, бусалба нахах ве яха маӀан да цун, аьннад цо. ТӀаккха Зайд ибн Аслама йоах: هم النبي صلى الله عليه وسلم ومن معه, ниӀмат денначарех ве со яхар Даьла элчеи цун асхьабашеи яха маӀан да цун, аьннад цо. ТӀаккха бакъда укхаза цхьа хаттар да, малагӀа дар да из? Ер РабиӀ ибн Анаса йоах, иман диллачарех ве со, аьннад цо. ТӀаккха ВакиӀа из бусалбачарех ве аьннад, йоах. Иман диллаи бусалбеи, то муъмини муслими. Ши дош да-кх, деций, субхьаналлахӀ. Разный да уж, йоах, хӀанз вай оалий иман дилла саг ва аьнна. Вай хӀанз иман дилла саг ва аьнна, любой шахӀадат дола сага иман диллар аьнна ма оалий вай. А Ӏарбий меттала имани ислами къоастам долаш да из. Дала Къуръан чу йоах: قالت الأعراب آمنا. Аӏрабаша аьлар, йоах, Дала, бедуинаш ба уж, آمنا, тхо иман дилла да, аьннад цар. Дала йоах: قل, Ӏа Дала царга, лакхвенна вола Дала: قل لم تؤمنوا, шо иман дилла дац, Дала йоах, Дала. Дала мишта Къуръан чу мишта, Дала Къуръан чу йоах: «وقالت الأعراب آمنا», аӀрабаша аьлар йоах, лакхвенна вола Дала тхо иман дилла да аьнна. «قل لم تؤمنوا بل قولوا أسلمنا». Шо иман дилла дац, аьлар йоах Дала, ислам дин да тха дар, аьлар йоах Дала, тхо бусалба да аьле, аьлар йоах Дала шоай. Иман дилла да аьле ма аьлар йоах Дала: «ولما يدخل الإيمان في قلوبكم», йоах Дала. Шун дега чу хӀанз а иман дӀачудаьнна дац, йоах Дала. Цу аӀрабашка. Цар тхо иман дилла да маьнга Дала фу йоах, шо иман дилла дац, йоах Дала. Шоай бусалба да аьле, аьлар йоах Дала. ХӀана аьлча хӀанз а дега чу иман шоана дӀачудаьнна дац, лакхвенна вола Дала. Ӏаламнаха цунга из къамаьл даьд. Царна юкъе къоастам баьб. ХӀанз цунах Ӏаламнаха даь дукха къамаьл да, цу юкъе хӀанз кӀезига чӀоагӀа да аьнна хеташ дола ши Ӏаламнаха мнени мала яр. Хьалхара Ӏаламнаха йоах, цунгахьа ловш дар, оаш иман дизза дац шун маӀан да цун, йоах цо. Бусалба да шо. Цхьабакъда иман дизза иман дац шун маӀан да цун, йоах цо. ШоллагӀа бола Ӏаламнаха йоах, цу Къуръангахьа цигахьа бувцаш бола аӀрабаш, уж мунафикъаш хиннаб уж, йоах. Уж мунафикъаш бар уж, йоах цо. А мунафикъаш, цар Дала шо бусалба да хӀана йоах царга, иман дилла да ма ала, хӀана аьлча гучахьа бусалба ба яхаш хиннаб уж. То есть, иман Ӏамал мишта йоах цар? Иман сага дегачи, сага меттачи, саго дегӀа Ӏамалца хьеца, кхы хӀамаца хоттаденна имани Ӏамал. А ислами Ӏамал гучахьа мара яц, йоах. ХӀана аьлча хьа дега чу фу доагӀа сага хац. Хьа дега чу Ӏа тахан гучахьа ламаз дергда Ӏа, хьажол дергда Ӏа, шахӀадат доаладергда Ӏа, ну, бусалба ва яхаш, гучахьа, амма бусалба ва яхаш ва хьо. Цхьабакъда дега чу мунафикъ хила тарлу хьо. Уж бар уж, йоах Ӏаламнаха. Из бахьанца Дала аьлар царга, йоах, тхо иман дилла да аьле ма ала, бусалба да аьле ала шоай. ХӀана аьлча наха юкъе гучахьа бусалба да яхаш да шо. А шун дега мишта АллахӀа хов, из бахьанца йоах Дала: «ولما يدخل الإيمان في قلوبكم», йоах Дала, шун дега чу хӀанз а иман Дала дӀачудаьнна дац, йоах Дала. Да, Хьасан аль-Басри вий, رحمه الله, табиӀинех воккха Ӏаламсаг ва-кх из. Хьасан аль-Басрига хаьтта хиннад: «أمؤمن أنت؟» Хьо иман дилла вий, аьннад. Иман диллачарех вий хьо, аьннад. Из хаьттача Хьасан аль-Басрис йоах: нагахьа санна хьона ловш дола иман, йоах, Даьла бакъвой Ӏа, пайхамар хилар бакъдой Ӏа, Даьла салам хилда цунна, Дала доссадаь китабаш, Дала оттадаь къемат, ахират ди, АллахӀа кхелла малейкаш бакъдой Ӏа, АллахӀ дика во хӀама тӀа Даьла кхел, Даьла кхелаца мара дац аьнна, из бакъдеш вий хьо аьнна Ӏа яхе, аьннад цо, иштта иман дилла ва со, аьннад цо. Нагахьа санна хьона ловш дола иман из дале, аьннад цо. Нагахьа санна хьона ловш дола иман, аьннад цо, Дала йоах Къуръан чу: «إنما المؤمنون», иман дилла нах, йоах Дала, «إذا ذكر الله», Даьла хьоахавича, йоах, «وجلت قلوبهم», дегамаш кхералу хьона цар, йоах. «وإذا تليت عليهم آياته», цу Даьла аяташ дийшача, «زادتهم إيمانا», иман совдоал цар, йоах Дала. «وعلى ربهم يتوكلون», АллахӀага болх тӀабехкаш ба хьона уж, йоах Дала. «الذين يقيمون الصلاة», ламаз лоаттадераш, «ومما رزقناهم ينفقون», оаха шоашта денна рузкъах сагӀа дӀалураш, «أولئك هم المؤمنون حقا», йоах Дала. Уж ба хьона, йоах Дала, бакъ болаш иман диллараш, йоах. Нагахьа санна хьона ловш уж бале, аьннад цо, Хьасан Басречо, цунах АллахӀагара сай хилар дех аз, аьннад цо. Царех сай вий аьнна, царех сай ва аьнна, сай мотташ вац, аьннад цо. Иштта хьахетий аьнна. Цхьаькха вайна хезад массанена долаш дола хьадис да-кх, Джабраил малейко хьадена пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, ислам фуд маьннаг, ислам, АллахӀа шахӀадат доалаш хинна, Ӏа Даьла цаӀ вар, Ӏа пайхамар бакъвар, Даьла салам хилда цунна, Ӏа пхи ламаз, Дала хьона парз даь пхи ламаз оттадар, Ӏа закат далар, Ӏа хьажол тӀера даккхар, Ӏа парз мархий бутт кхабар да аьнна, иман фуд маьннаг хьа, Ӏа АллахӀ бакъваре, цун бейта пайхамараш бакъбаре, цо кхелла малейкаш бакъдаре, цо доссадаь китабаш бакъдаре, къематди оттадолаш хилар бакъдаре, дика мо АллахӀа кхелаца хиларе, Даьла низ кхоачаш хилар бакъдар да аьнна, ихьсан фуд маьннаг, ихьсан аьнна, Ӏа Далла Ӏибадат дар да аьнна, из Даьла хьона бӀаргагуш санна, из АллахӀ хьона бӀарга ца гой, цу АллахӀа хьо бӀаргагу аьнна, цу хьадисагахьа пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, къоастам даьб цунна. Цхьаькха цхьаболчар йоах, иман лакхлуш а, лаьгӀлуш а да. Иман саго дика Ӏамал ярга хьежжа цунна Дала совдоаккхаш, хьо Ӏасалга хьежжа Дала иман лаьгӀдеш да, а ислам дин иштта дац. Ислам дин лаьгӀлуш, чӀоагӀлуш дац. Ислам дин е бусалба ва хьо, е кераста ва хьо, йоах. ХӀана ислам, хьо муслим аьле, шахӀадат доаладаь сага, цох уже муслим аьле оал. Иман дилла бусалба ва аьле оал цунах. А иман лакхлуш а, лаьгӀлуш а да, йоах цар. ТӀаккха дӀахо: «غير المغضوب عليهم ولا الضالين», йоах. Хьай эгӀазвахачарех ма де тхо, тувлавенначарех ма де тхо, йоах. Из Ӏаламнаха йоах цунгахьа. Цхьабола дӀа Ӏумар ибн ХаттӀаба, Даьла раьза хилва цунна, «غير المغضوب عليهم، غير المغضوب عليهم وغير الضالين» аьнна дешар из Ӏумара, Даьла раьза хилва цунна, иштта дешаш хиннад Ӏумара из. Цхьабакъда Ӏумара из, хьай эгӀазвахачарех ма де тхо, хьай тувлавенначарех ма де тхо аьнна, из именно «ولا الضالين» оале, «ولا الضالين» ца оалаш, «وغير الضالين» аьнна Ӏумара дешаш хиннар Ӏаламнаха йоах, из Ӏумара Къуръан да аьнна дешаш дар из, йоах цо, Къуръан тафсир да аьнна. Как тафсир передавать деш, тафсир дарс Ӏумара даьханар, уж дешац тхо, йоах цо. ТӀаккха уж тувлабеннараш а, АллахӀа эгӀазвахараш а малаш ба аьнна хьоахабича Ӏаламнаха, йоах. فإن طريقة أهل الإيمان, иман дилла бола бусалба наьха никъ мишта ба аьлча, йоах цо, العلم بالحق والعمل به, йоах цо. Бусалба наьха, иман дилла наьха никъ мишта ба? Иман дилла наьха никъ бакъ хӀама хар ба, Ӏилма Ӏомадар ба, والعمل به, цунца Ӏамал яр ба. Бакъ хӀама Ӏомадаь дий, Ӏамал яр да, йоах. واليهود فقدوا العمل, жугтий, йоах, яхӀудаш, йоах. Дала бакъ хӀама, Ӏилма хайтад царна. Цхьабакъда Ӏамал яь яц цар. Из бахьанца Даьла эгӀазвахав царна. Уж ба уж, йоах. والنصارى, насараш, йоах, христианаш, йоах. فقدوا العلم, царна Ӏилма дайнад. ХӀана? Жугташа хийцад царна, Инжил хийцад, цар хиннаш дола дин хийцад. Хийцача Ӏилма кхаьчадац царга. Цхьабакъда дика Ӏамал яь хьежаб шоай Ӏаьдала, но Ӏилма хиннадац царга. Из бахьанца царех тувлабенна ба аьннад. لأن من علم, йоах цо, ха а хайна, йоах, وترك, йоах цо, Ӏилма дита саг, استحق الغضب, Даьла эгӀазваха хьакъ долаш ва из, йоах цо. Ӏилма доацаш, цхьа хӀама тӀехьаваьнна водар, из тувлавенна наькъа тӀехьаваьнна вода саг ва из, йоах цо. Из бахьанца да Суфьян ас-Саври вий, رحمه الله, воккха хьалха дӀабаха салафех воккха Ӏалам ва-кх из. Цо Суфьян ас-Саврис оалаш хиннад, даже бусалба дина Ӏаламнах оалаш хиннад цо, кхаь даькъа бекъа ва оалаш хиннад цо. Ӏилма Ӏомадаь, Ӏамал яр ва, аьннад цо, из иман дилла Ӏалам саг ва, аьннад цо. Ӏилма Ӏомадаь, Ӏамал ца яр яхӀудашта тара ва, аьннад цо, из бусалба вале а. Ӏилма доацаш дика Ӏамал е воал со яхаш, хӀана дукха да-кх вайцига дӀадаьжа бидӀат хӀама дий, шортта Ӏалли бух бац, нагахь хьабоалабе. Но шийна дика да аьнна хетаргда цо, уж насарашта тара ба, аьннад цо, тувлавалар да из, аьннад цо. Мел хьона дика хете, тувлавалар да. ХӀана тувлавалар, хӀана, хӀана аьлча, Даьлеи пайхамарои хьона белгалбаьккха никъ ца хилара, Даьла салам хилда цунна. ДӀахо йоах, والنصارى, христианаш, йоах, لما كانوا قاصدين شيئا, йоах, царна цхьа хӀама де царна лайнача хана, йоах, цхьа дика хӀама де царна лайра, لكنهم, цхьабакъда, йоах, لا يهتدون إلى طريق, из нийса никъ кара бенза царна, йоах. Цу нийса никъ баьнзар, йоах цо. لأنهم لم يأتوا الأمر من بابه, йоах, хӀана аьлча из нийса никъ дар шоай дӀаболабала безача шера, из дӀаболабенна ца хилара, йоах цо. Из нийса никъ дӀаболабала безар, واتباع الحق, бакъ хӀаман тӀехьабаза безаш бар из, йоах цо. Пайхамара наькъа тӀехьабаза декхар бар из, йоах цо, Даьла салам хилда цунна. ضلوا, из бахьанца тувлабелар уж, йоах цо. وكل من اليهود والنصارى ضال مغضوب عليه. ХӀара насарех из вале а, яхӀудех вале а, йоах цо, Даьла эгӀазвахачарех ба хьона уж, йоах цо. لكن, цхьабакъда, йоах цо, أخص أوصاف اليهود, эггара чӀоагӀа яхӀудашта, жугташта Дала царна тӀехьа куц, الغضب, царна Даьла эгӀазваха хилар да хьона, йоах цо. Дала йоах Къуръан чу: من لعنه الله وغضب عليه. То есть цул бӀеха зуламе вар малув аьлча, Дала наӀалт аьнна, Даьла эгӀазвахачарех ва аьнна, цунгахьа ловш ба жугтий ба-кх. وأخص أوصاف النصارى, насараш, христианаш бувцача моттиге Дала йоах Къуръан чу: قد ضلوا من قبل. Цул хьалхагӀа тувлабенна бар уж, йоах Дала. وأضلوا كثيرا, дукха бараш тувлабир цар, йоах Дала. وضلوا عن سواء السبيل, нийсача наькъа тӀара Дала тувлабенна дӀабаха ба уж, лакхвенна вола Дала, уж нах. Да, Симак ибн Хьарб яхачо йоах, يقول, цо аьлар, йоах, Ӏубад ибн Хьубайша оалаш хезар сона, йоах цо. يحدث عن عدي بن حاتم. Ӏадий ибн Хьатим ва-кх, АллахӀа раьза хилва, пайхамара сахьаби ва-кх, Даьла салам хилда цунна. Даьла салам пайхамара хилда, رضي الله عنه. Цу Ӏадий ибн Хьатима йоах: جاءت خيل, ший иман диллар дувцаш ва из, ший иман диллар дувцаш ва из. Из Ӏадий ибн Хьатим хьалха христиан саг ва из. ЧӀоагӀа цунах теша дезаш ваьгӀа саг ва из. Цо йоах: جاءت خيل رسول الله صلى الله عليه وسلم, тхан дийнахьа Даьла Элчано хьабайта всадникаш бар, йоах. فأخذوا عمتي وناسا, йоах. ТӀаккха са даь-йишеи цхьацца нахеи иштта есараш лаьца, плен лаьца дӀабугар, йоах. Хьабаьхка бусалба нах. فلما أتوا بهم إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, уж пайхамара хьалхашка صفوا له, мух баьш, цхьа мора довтабир уж, йоах. ТӀаккха довтабаьчул тӀехьагӀа, йоах, فقال: يا رسول الله, ший даь-йишас аьлар, йоах, хӀай Даьла Элча, аьлар цо, йоах: نأى الوافد وانقطع الولد. Сона гӀо де, новкъостал де цхьаккха саг воацаш, дезалхо воацаш я со, аьлар цо, йоах. وأنا عجوز, йоккха саг я со, аьлар цо, йоах. كبيرة, йоккха саг я со, аьлар цо, йоах. ما بي من خدمة, тахан бусалба наха да лай яха хьайсача, лай хила могаш дац сона, гӀулакх хьаде могаш дац сона, аьлар цо, йоах. Къона яц со, аьлар цо, йоах. فمن علي من الله عليك, боккъалаш дика де сона, аьлар цо, йоах. АллахӀа дика дергда хьона, то есть дӀахеца цо, аьнна, мукъа аьлийта цо, аьнна цо, йоах саг цо, аьнна цо. Чулатта могаддац цо, боккъала мукъа аьлийта цо, аьнна цо. Ӏа сона дика дора, Дала, АллахӀа дика дергдар хьона, аьнна. قال, тӀаккха пайхамара аьлар цунга, йоах, Даьла салам хилда цунна: من وافدك؟ Малув хьона, хьона гӀо даьр малув, хьона лелаяьр малув хьона, аьлар цунга, йоах. قالت, аьлар цо, йоах, Ӏадий ибн Хьатим ва, аьлар цо, йоах, ше лелаяьр. قال, тӀаккха пайхамара аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: الذي فر من الله ورسوله. АллахӀаи цо вайта пайхамараи вадда дӀавахар ва Ӏа вувцар, аьлар цо, йоах. Из ва Ӏа вувцар, аьнна. قالت, тӀаккха аьлар, йоах, цо, йоах саго: فمن علي, боккъала дика де сона, аьлар цо, йоах. فلما رجع ورجل إلى جنبه, из йоах саг юхаера, из йоах, цун уллув цхьа къонах вар, йоах, цунца цхьана хьавоагӀаш. ترى أنه علي, кхетаргахьа Ӏали вар, йоах, цунца уллув хиннар, цунца йоах саг цхьана уллув хьавена Ӏаьла вар, йоах, Даьла салам хилда цунна. قال: سليه حملانا فسألته فأمر لها, йоах. Ӏаьлас аьлар, йоах, цу йоах сага. Яле, аьлар цо, йоах, пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, иштта хьай дӀайига дий хьона говрали, инкалали хӀама еха хьайна. Аьлча, пайхамарга йийхар цо, йоах, из а аьлар цунах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. قال: فأتتني فقالت, тӀаккха Ӏадий ибн Хьатима йоах, из даь-йиша юха дӀа юха цӀера тха из, йоах. Цу пленника юкъе дӀахийца, шийца цхьа хьайба тӀаягӀаш, элчано, Даьла салам хилда цунна, мукъа аьлча юха цӀера из, йоах. Юха чуенача тӀехьа цу даь-йишо аьлар, йоах, шийга Ӏадий ибн Хьатима, йоах: فعل فعلة ما كان أبوك يفعلها. Со дӀайигача элчано, аьлар цо, йоах, Даьла салам хилда цунна, хьа дас ца даь хӀама даьд цунна, аьлар цо, йоах. Ӏадий да ма хиннавий цун, кхалсаг воша хиннав-кх из. Хьа дас ца даь хӀама даьд цунна, аьлар цо, йоах. فإنه قد أتاه فلان فأصاب منه. Тхо цига латтача юкъа цхьа къонах я цунгара хӀама дехаш, пайхамаро цунна дика дир хьона. وأتاه فلان, цхьаькха къонах вера из волча, فأصاب منه, цунна а дика дир хьона цо. فأتيته فإذا عنده امرأة وصبيان. ТӀаккха цунна дика дир хьона цо яхаш, из деш, тӀаккха Ӏадий ибн Хьатима йоах, тӀаккха со вахар, йоах, пайхамар волча, Даьла салам хилда цунна. Со пайхамар волча дӀавахача, йоах, Даьла салам хилда цунна, элча волча, цхьа кхалсаг яр, йоах, цхьа бераш дар, йоах. وذكر قربهم, тӀаккха цу пайхамара цӀагӀара цунна кхоачара наха нах бар, йоах, цунца багӀараш. من النبي صلى الله عليه وسلم. قال: فعرفت أنه ليس بملك كسرى ولا قيصر, йоах. Элча сона бӀаргагуш дола хьал да, йоах, цу зӀамига берашта, цӀагӀара наха юкъе вагӀаш бӀаргайча, сона хайра, йоах, Ӏадий ибн Хьатима, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Кисраи Къайсари цхьа паччахьашта тара вацар из, йоах. Из санна цхьа дворец долаш, иштта дукха охрана латташ вацар из, йоах. Обычный, простой саг вар из, йоах. فقال, тӀаккха элчано аьлар шийга: يا عدي, хӀай Ӏадий, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ما أفرك أن يقال لا إله إلا الله. لا إله إلا الله яха дош ца ала хьан вода вар хьо, аьнна. Да хьан вода вар хьо, аьнна. فهل من إله إلا الله. Шийна гӀулакх де АллахӀ воацар кхы хьакъ долаш АллахӀ Даьла вий, аьнна, аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ما أفرك أن يقال الله أكبر. الله أكبر ала хьан вода вар хьо, да хьан вода вар хьо ца оалаш. فهل شيء أكبر من الله عز وجل. АллахӀал доккха кхы хӀама да, аьнна, аьлар цо, йоах. قال, Ӏадийс йоах, فأسلمت, иман диллар аз, йоах цо. فرأيت وجهه يستبشر, тӀаккха пайхамара, Даьла салам хилда цунна, юхь яр сона, йоах, иштта елаш бӀаргаяр сона, йоах. وقال, пайхамаро аьлар, йоах, Даьла салам хилда цунна: إن المغضوب عليهم, Даьла эгӀазвахараш, اليهود, жугтий ба хьона, аьлар цунга, йоах. وإن الضالين, тувлабеннараш, аьлар цо, йоах, النصارى, насараш ба хьона, аьлар цо, йоах. Христианаш ба хьона, аьлар, йоах. ХӀана, Ӏадий ибн Хьатим, царех, из насарех хинна саг ва аьлар. Да, цхьаькха аятагахь Дала Къуръан чу: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله, йоах лакха волча Дала. То есть цу яхӀудаши, цу христианаши, йоах лакха волча Дала, шоай хьалха лаьтта попаш бий цар, хьалха латташ хинна болаш бола. Царех даьлий баьбар цар, йоах Дала Къуръан чу. Царех шоай даьлий баьбар цар, йоах. ТӀаккха Ӏадий ибн Хьатима аьннад, хӀай Даьла элча, аьннад, со царех хиннавий, аьннад. Цу киназе, цу церкве чу Ӏибадат дечарех ма вий со, аьннад цо. Тхоай хьалха лаьтта хинна болаш бола цар ахьбараш, рухӀбанаш бий цар, попаш бий хьалха лаьтта болаш бола. Оаха царех даьлий ба аьнна, оаха-м аьннадац, аьннад. То есть оаха Ӏибадат царна дацар, аьннад цо. ТӀаккха пайхамаро йоах, Даьла салам хилда цунна, шоана хьалха баьнна лаьттараш, йоах, цар хьанал даь шоашта хьанал дора оаш, йоах, дора, йоах. Цар хьарам даь шоашта хьарам дора оаш, йоах, дора оаха, йоах. Из да, йоах, оаш царна даь Ӏибадат, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из да, йоах, оаш царна даь Ӏибадат, царех оаш даьлий лувцарий да из. ХӀана аьлча хӀама хьанал де, хӀама хьарам де шера АллахӀ мара кхы вац. Цхьаькха дукха риваяташ я пайхамарагара, Даьла салам хилда цунна, элчано, المغضوب عليهم, эгӀазвахараш лоруш яхӀудаш ба шоана, лакха волча АллахӀа тувлабенначар, АллахӀа лоруш, уж е насараш ба аьнна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цхьаькха хьадисагахьа Ӏабдуррахьман ибн Язид ибн Аслама йоах, قال ابن أبي حاتم, цар йоах: ولا أعلم بين المفسرين في هذا اختلافا. Де Къуръан тафсир даь болча Ӏаламнаха юкъе башха баь нах ма бовз цунна, аьлар цо, йоах, из эгӀазвахараш яхӀудаш хиларе, тулбанараш, из насараш, уж хиларе, аьнна. Иштта мара уж кхы боацаш хилар, кхыдола къамаьл аьнна Ӏаламнах бовза-бовз цунна, аьнна, аьлар цо, йоах. ХӀана аьлча Дала Къуръан чухь дукха нах хьоахаду из, аьлар цо, йоах. ЯхӀудашта Дала царна эгӀазваха хилар Дала хьоахаду хьона, йоах цо. Царех да хьона, йоах цо. МалагӀа да аьлча, Дала йоах Къуръан чу, яхӀудаш хьабаь моттиг, йоах Дала: بئس ما اشتروا به أنفسهم, йоах Дала. Ма во хӀама да, йоах лакха волча Дала, цар шоай дегӀамашта Дала ийцар, йоах. أن يكفروا بما أنزل الله. ХӀана аьлча Дала доссадаь хӀамаца керастал дар цар, йоах Дала. بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. ХӀана аьлча Дала шийна ловш вола ший лаьшта Дала хӀама доссадарах раьза хиннабац уж. ЯхӀудаш раьза хиннабац Дала Ӏарбий мехкара пайхамарах, Дала цунах пайхамар вар. Цунга из Дала Къуръан доссадаь раьза хиннабац уж. Шоай сага хӀама доссадаь дац Къуръан яхаш эгӀазбаха хӀама уж. Раьза боацаш бараш, Дала из бахьанца цар куфр дир хьона, йоах Дала. Из цар дича, йоах Дала, فباءوا بغضب على غضب, йоах Дала. Даьла эгӀазвахар царна, йоах Дала, кхы а эгӀазвахара соввоагӀаш АллахӀа. وللكافرين عذاب مهين, йоах Дала. Цу кафирашта, йоах лакха волча Дала, из шийза боагӀаш дола Ӏазап да из, йоах Дала. Цхьаькха Суратул-Маида чу Дала йоах: قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله. Дала йоах пайхамарга, Даьла салам, аз дӀаала шуга, аьлар, йоах Дала. Элчанга, йоах Дала, нахага Ӏа дӀаала, йоах Дала, нахага. Далла гарга эггара мугӀа Дала бекхам бергбар, эггара мугӀа Дала бекхам бергбар малаш ба аьнна ала шуга, йоах Дала. Уж малаш ба аьнна Дала йоах, уж ба хьона, йоах Дала: من لعنه الله, Дала шийна наӀалт аьннараш, وغضب عليه, Даьла эгӀазвахараш, وجعل منهم القردة والخنازير, Дала царех маймалаш, хьакхарчий яьй хьона, йоах Дала. وعبد الطاغوت, тӀагӀута Ӏибадат ле баьб царех, йоах Дала. أولئك, уж нах, йоах Дала, شر مكانا, Далла гарга эггара бӀеха моттиге ба хьона уж, йоах лакха волча Дала. وأضل عن سواء السبيل, нийса наькъа тӀара тувлабенна дӀабийза ба хьона уж, йоах лакха волча Дала. Цхьаькха аятагахь Дала йоах Къуръан чу: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل, йоах Дала. Бану Исраилашта Дала наӀалт аьлар аз, йоах Дала. على لسان داود وعيسى ابن مريم. Дауд пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Ӏийса пайхамара метта гӀолла дани. Цар дӀаоалаш. НаӀалт аьлар оаха царна, йоах. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون, уж Ӏаса балараи, цар моастагӀал дараи, уж мишта бар аьлча, йоах Дала, كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. Шоашта юкъе саго ийрча хӀама дича, бӀеха хӀама дича, из ма де аьнна инкарло, нахьи деш бар хьона уж, لبئس ما كانوا يفعلون, ма бӀеха хӀама дар-кх, йоах лакха волча Дала, цар даьраш, аьнна. Цхьаькха сиратагахьа Зайд ибн Ӏамр из йоах, Зайд ибн Ӏамр ибн Нуфайл вувц моттиг йоах. Ӏамр ибн Нуфайл из йоах: أنه لما خرج هو وجماعة من أصحابه إلى الشام, йоах. Шаме бохаш бола цхьан тоабаца царна вай пайхамар валале хиннадар, Даьла салам хилда цунна. Пайхамар Дала гучадаьккха лаьрхӀа хӀама да ер. Ӏамр ибн Нуфайл из йоах: со цхьан тоабаца царна Шаме бохаш наха тӀехьа араваьлар со, йоах. يطلبون الدين الحنيف, цӀена дин лехар аз, йоах. ЦӀена дин лехар цо. ЦӀена дин лехар, со араваьлар, йоах. ТӀаккха قالت له اليهود, цхьа Шаме мехка дӀакхаьчача, яхӀудаша аьлар цунга, йоах: إنك لن تستطيع الدخول معنا, тха дина чу хьачувала могаргдац хьона, حتى تأخذ بنصيبك من غضب الله, Даьла эгӀазло хьайна дакъа хьаийца мара, аьлар цунга, йоах. فقال, аьлар цо, йоах: أنا من غضب الله أفر, ай, Даьла эгӀазло уллаш ма вий со, аьлар цо, йоах. Со АллахӀа эгӀазло вадав, аьлар цо, йоах. Даьла эгӀазло вадача мишта воагӀа со, Даьла сона эгӀазлога мишта воагӀа со, аьлар аз, йоах. وقال له النصارى, насараша аьлар цунга тӀаккха, йоах: إنك لن تستطيع الدخول معنا, тха дина чу чувала могаргма дац хьона, حتى تأخذ بنصيبك من سخط الله, Даьла хьайна раьза ца хул, Даьла хьайна раьза хургвоацаш дола дакъа хьаэцалца, аьнна. قال لا أستطيعه, сона могаргдац, аьнна, цу тӀехьа вала, из вала, аьнна. فاستمر على فطرته, йоах, ший фитрат тӀа хиннав, цӀена фитрат дий, АллахӀ волга ховш хинна, Ӏибадат мишта де деза ховш хиннадац. Цхьабакъда цхьан жӀаргеи, цхьан мушрикаши Ӏибадат де хӀама Ӏибадат ца деш, иштта Даьлах кхера везав из. ЦӀена тӀа висав из, хӀама цхьа Ӏибадат ца, цхьа ца деш. ولم يدخل مع أحد من اليهود ولا النصارى. ЯхӀудашта тӀехьаваьнна царца чу ваха вац, е насарашта тӀехьаваьнна ваха вац, е Ӏарбий меттала цу хиннаш бола мушрикашта тӀехьаваьнна вац из. وأما أصحابه, цунца хьабаха, цунца арабаьнна тоабаца ма хиннай из Ӏоваха. Цунца тоабаца арабаьнначар, فتنصروا, цар цхьаболчар христианство хьаийцай. Цхьаболчар христиан дин чу бахаб уж. ودخلوا في دين النصرانية لأنهم, хӀана, وجدوا أقرب من دين اليهود, из яхӀудаш бола дин дий, цул цӀена хийтта царна из, е насара дин. Царца цхьана чувахачарех хиннав Варакъат ибн Навфал хиннав, царца цхьана из христианство хьаийцачарех. Варакъат ибн Навфал, малув ховш Варакъат ибн Навфал? Малув? Ва. Хадижа даь-йиша. Цу Хадижа хинна даь-йиша ва. Цо пайхамар валла ма хиннадий из, Даьла салам хилда цунна. Цу Шаме вахача, из насарашта тӀехьаваьннав из. Цул тӀехьа, حتى هداه الله, лакхе вола Дала нийсваьккхав из. Маца, мишта? بنبيه, Дала пайхамар гучаваккхарца, لما بعثه آمن بما وجد من الوحي رضي الله عنه. ХӀана, пайхамар гучаваьннача хана, Даьла салам хилда цунна, Икъра яха сура десса, Хадижа из волча дӀавигача хана, из первый Ӏаден вахьи шийна бӀаргадайча, из пайхамар бакъваьлар цо, Даьла салам хилда цунна. Из бакъваьлар цо, лакхе вола АллахӀа из дӀакхалхале Дала нийса дина тӀехьаваьккхав из Варакъат ибн Навфал. ТӀаккха Ибн Касира йоах, رحمه الله, цхьа масъала йоах укхаза хьадеш. من مذاهب العلماء, йоах, Ӏаламнаха юкъе цу мазахӀабашта юкъе, йоах цо. أنه يغتفر الإخلال بتحرير ما بين الضاد والظاء لقرب مخرجيهما, йоах цо. Из غير المغضوب عليهم ولا الضالين оалача хана, додди зои, тӀо зо дий, цхьаболчар зо, غير المغضوب ولا الضالين аьнна алар, цу юкъе саго из аьлча, йоах цо, из гешт деш да хьона, йоах цо. Из конце цо хьайоах, لمن لا يميز ذلك, из хьакъоастаде ца ховчарна, йоах цо. Из зои, додди хьакъоастаде ца ховш болча наха, цар цӀаьхха из, масала, зо аьнна деши, дод аьнна деши мегаш да из. Дод аьнна дешар деррига Ӏаламнаха барт баь ма дий цӀена хилар. Цхьабакъда зо аьнна, цхьавола саго тӀо, зо из арадаьккхача, из гешт деш да цунна, аьннад цо. Из хьанна гешт деш да, йоах цо? لمن لا يميز ذلك, из хьакъоастаде ца ховча наха. Хьакъоастаде, мишта къоастаде хьона белгалдича бокъо яц царна. ХӀана из яхача, йоах цо, из да хьона, йоах цо, из додди, зои, из ши хьарф арадоалаш йола моттиги сага баге цхьан юхе я уж, йоах цо. Шиъ метте бухьа царна хьадоалаш да уж, йоах цо. Дод оалача хана, мала боковой кхалашта мотт дӀатоӀабе доаккхаргда цо, йоах цо. Зо оалача хана кончик, фу оал цунах, языка лакхе шин цига хьатӀатоӀаяь зо доаккхаргда цо, йоах цо. Цу юкъе шоайла гарга хилара да из, йоах цо. Да, хьуруфаш кхаь даькъа: حروف الرخوة, حروف المطبقة, حروف المجهورة. Цу юкъе цу кхаь даькъа чу цхьан тара, цхьан чу доагӀаш уж хьуруфаш да уж, да, тажвид Ӏомачарна ховш. Эггара хала дар да, зо харцахьа метте арадоаккхаш ва хьо, дод харцахьа арадоаккхаш ва хьо. Из вообще кегар ма йий саго. Е дод Ӏа харцахьа метте арадоаккхаш хилча, е зо Ӏа харцахьа метте арадоаккхаш, кхы а хала да. Из бахьанца саго Фатихьат ше дешача хана къаьстта хьацӀенде деза, хӀара хьарф ше хьаарадоалаш волча моттиге хьаарадаккха къахьегаш. Цхьабакъда из хьаам даь валац сага, цунна ца ховш дола хӀамах, цо тӀаккха, масала, дод доаладе дезача моттиге цо зо аьнна, тӀаккха цунна из аьнна дале, цунна из къоастаде, цунна ца ховш цо аьнна даьккха дале, иншааллахӀ, лакхе вола АллахӀа цунна гешт деш да из. إن شاء الله, хьадоагӀа урок юхе да цар дахьар дӀадешаш да вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وآخر دعوانا. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.